Alright, tompinai. Sekarang ni mau cuba lagi. Sudah pasang satu, sudah servis satu lah, sudah servis. Lepas tu sekarang kita sudah dari luar tadi, sudah start, memang lain bunyi dia, memang speed sudah. Okey, saya sudah taruh grease, karbon tidak perlu ganti. Cuma servis saja dia. Sekarang kita tengok macam mana. Sekarang cek, double check lagi semua. Okey. Okey, semua. Okey, mau start sudah ni. Crank dulu. Masih belum dapat, ha? Apa masalah? Tadi sini okey ya? Apa masalah dia ni?